Toe 16 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua Soifua, na lagiina le aufaipese o le lesina o le filemu, pei ona outou faafofoga ma silasila mai ai. Talu ai lea ua mafuta mai le ataaatanoa o le telesa i luga o le tatou alalaina, ia, i le agaga faafiafia e faafeiloai atu ataaatanoa o le telesa, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou, malo le folau lagima, malo foi le tautua atunuu atanoa. Taeao matagofie o le taeao fou lenei lau susuga e nuu. Faatalofa atu foi i le afioga a Toleafoa ia i lenei taeao aemaise le susuga ia Mike ma lo outou va se tolu i Ausetalia. Faatalofa atu foi i le maualuga ia o nai a tatou tama ma tina o lo o faafogafoga mai pea ia pe maimoa mai i le tatou polokalame i lenei foi taeao, aemaise foi le au tusitusi o le tatou polokalame i luga o upega tafailagi ia i le api o foliga ia ae le gata i lea o le YouTube i lenei taeao. Ia faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ia ua tatou laulua fesilafai i lenei foi taeao matagofie o le taeao lenei o le aso Tofi ia o le aso 25 ia o le masina o Aokuso 2022. Talofa i lenei taeao, malo le soifua a Toleafoa ma Aenuu i lenei taeao. Ia, tau fai faamalo i le agalelei o le Atua i lau Afioga i le ataatanoa o le Telesa. Ia, e ui foi ina tatou le fevaaiaai pei ona masani ai tatou polokalame, ia, o le agaga fiafia, mita ae le loto i le Atua, faalogologo atu foi, ia, o lo o maualuga Lona agalelei mo lau Afioga i le ataatanoa o le Telesa Crichton. Ia, tatou tau fai faafoi lea o le viiga ma le faafetai i le Atua, e ui ina tatou valavala, a o lo o tutusa pea i tatou i Lana tausiga agalelei. Ia, o lea faatoa uma atu le malu taeao, pei ona masani ai foi ia le tatou polokalame. Ia, masalo pe na e faafogafoga mai, a masalo foi o e silasila ae foi i luga o le api o foliga. Ou te le iloa atu i luga o le tatou YouTube, a o luga lava o le api o foliga, ola, le mea age lava mo le mea o le le kaele lea. E kiga la ona fai atu o la e koko gutu ala. O le mea tonu lea o le fai atu o le malu o le taeao o le Afioga Paia a le Atua, a la e kulioso le mafaufau mai. Ia, Toleafoa. I. Ia, Atananoa. Ia, saunoa mai lau Afioga i le Atananoa Tesa. Leai, e faafetai lava foi i lenei taeao o lea ua maua foi le avanoa ua tatou tau toe feiloai ai, ia a o le tulaga masani lava lena, ia aua ne i musu, aua ne i ne i toilalo i le taulogologo, aua taulogologo lava mea sao, mea moni, ia ma mea tonu ma le faamaoni, a, ia o mea na e fia silasila i ai le Atua. O le tulaga lava lena e tatou te agai i ai pea, po o le a, po o le a lava ia le taufaifai, ia a lea lava o lo o tau atu lava le mea moni, o le mea taua lena ma le sili lena i le silafaga a le Atua, Toleafoa ma Aunuu. Moe lelei. O le tulaga lena e te faatalofa mai a Atatanoa i lenei taeao, ia ae te le iloa i luga le le afina le le vaega Ainuu ma le latou Facebook, a o le matou YouTube na motu. Alo le va motu. Ia lea ua fetuu mai e le matua o le matou vasega ia le YouTube. Ioe, me i tainoino e nei tiapolo. Leai, ua ua te le iloa po o le a mea ua motu ai le matou a le ae la e faaauau luga o le Facebook. Lea la faapea le matou vasega, fai mai, ua le iloa uma matou komeni ia na avatu Toleafoa. Ia leai, aua le popole, ia e lua la vaega lea la i ai. Vaai la le, a uma ona matamata, toe alu lea i luga o le vaega muamua, na i ai uma tagata komeni. O lea ua tatou i le vaega lua. Tusa lea ua, lea ua tatou i le vaega lua, ia e manaia foi lea. A o le Facebook, ia o le a saga le move lava le tatou Facebook, a o le tatou YouTube, ia, o le mea la lea e le o, e le o lost ia tatou komeni. Ae Tanoa, malo lava le tapuai. Te iloa foi lava, ia, te maofa ma le loto, ia, lenei foi taeao, ona e ala mai foi i fanuga malu o le taeao fou, ia, mafaufau foi ia se mafaufauga foi faaleagaga e talanoa ai, e le aveesea ia le tai o le pese finale a pei o se vaitafe, a, a pei o se vaitafe tafetafe malu mai ia le agaga e tatau i le tatou atunuu ona tatou mafaufau totoa ia i se auala e mafai ai ona fealofani le tatou atunuu. Ia o le tali e amata mai luga i o tatou taitai. Ua talanoa faafeina i lena mataupu i totonu o le Palemene e ta faalogologo atu foi, ioe, nisi foi o sui faipule o le, o le Maota sa laga le mataupu lea, a fealofani i tatou o taitai, ia ua fealofani le atunuu. Ioe, ia, a lea e solomua mai luga i le tatou Fofoga Fetalai, ia le le aumaia o le filemu le, le atunuu, o ia sa tatau ona faia le faaiuga sao ma le faaiuga amiotonu. A lea ua alo le tatou Fofoga Fetalai, fai mai, e le o ia, o le Palemene. A o le fesili, o ai na aumaia ia tulaga nei? Ia, pei o lena lea ua ta vaavaai ai nei i i, e le maua se filemu o le atunuu. Tatou vaavaai ai i tulaga ia na tatou vaai ai, ae talanoa, pei o le manatu lena o lenei taeao, e faamanatu mai ai i tatou uma lava, o lo o ia i tatou le fofo o mea uma nei. Ia, e le vave atu se tala a se isi, ae pei o latou, ia lea lava ua ta vaai atu nei, ua faalua ona attempt e Tuilaepa le fofo. Na fetalai pe na saunoa foi le susuga ia Tuilaepa i le uluai taimi, Fiame, o le Malo lena. Lea la e aumai ai le upu lea e aumai i totonu o le tusi o le Faataoto, e 17 lona fuaiupu e 9. O lo o atagia mai lava le faaupuga lena, o le Malo lena. Ioe, o le soliga o le Tulafono e ufiufi, e ufiufi e le alofa. O a uma la mea sa vevesi ai le atunuu, o le saunoaga lena a le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, Fiame o le Malo lena. Tuu atu loa. Ia, a lea foi ua o toe laga faamasinoga mea nei, ia ua toe vevesi, toe sau foi la ia lea, omai fai mai ia Tuilaepa, ia filemu, o Fiame lava lea, o le a? Ia, na o se toeaina, toe faatoese se toeaina i ala lava o mea, e tusa lava pe pe te iloa e te sao, o le aganuu faa-Samoa e oo foi i ita. E te ki ake loa o ka ika la e sao, sese o, a o ke faatoese lava, leaga o le agaga lena a tatou na aoaoina ai tatou, o le aganuu lena a tatou Samoa. A lea foi ua toe molia ai foi Tuilaepa. Ioe, ae na fai lelei e le susuga i le, le, le Taitai Sili ia tulaga nei, o le filemu. Lea la ua uma. O lea la ua ua amiotonu, ae toe mai foi toe molia ia Tuilaepa i totonu o le Palemene. O le faatonu ai lea. A lea la ua tatou vaai i le aso ananafi ina ua taumafai atu Fono toe, Fono toe, ia a o le a le mea ua tupu? Oso faalava mai lava ia le susuga ia Laauli, a, ma aumai ana faamatalaga solitulafono, a lea tatou te iloa uma e le i solia e Tuilaepa se Tulafono, o ia na solia le Tulafono. Ia, masalo galo i le susuga ia Laauli, o ia na tauto pepelo i luma o le Palemene, o ia na tuu lona lima i luna o le Tusi Paia a o molimau le mamalu o le atunuu, faatasi ma lau Afioga a talatalanoa ma au nei le tautala atu, tauto pepelo. A lea e fai mai o Tuilaepa lea e solina le Tulafono. O le mea la lea lea tatou te fai atu i ai ma tatou, aua, aua ne i tufaua i le tiapolo ia sona, sona fai le mamalu o le atunuu. Ia na, pei o le tulaga lena lea ua atagia i lenei taeao i le tatou, tatou tutū faatasi ia maua le filemu o le tatou atunuu, o lea e faasolo ina maliliu ma maliliu le tatou atunuu. Lea fai mai seu, seu le manu ae kaga'i le galu. A o le a la le uiga o lena faaupuga? Seu le manu. Ioe, e masalo po ailoga ua na malamalama i le tala faa-Samoa na maua ai le upu lea, seu le manu ae taga'i le galu. Ioe, e le lelei foi le mea na tupu i le tala lea. Ioe, ae le seu le manu ae taga'i le galu. Ia, o lea la toe mafaufau foi nei i le tulaga lea e tupu nei. E ala, na seu la le manu ae taga'i i le mea o tagata ia feoti i le Koviti. Na seu le manu ae taga'i ia Samoa i le faalumaluma o le atunuu. O le a la le tulaga lena e i ai? Mea la nei, aua, aua lava ne i tatou see i upu faaafetefete. Faafetai Atanoa. Ia, malo lava Toleafoa i le tulaga foi lena pei ona e saunoa ai foi i lenei taeao. Ia, o le a tatou tulimataia pea ia le tulaga lea o le a i ai, aua ou te lagona ia, e tatau ona aumai ia se faaiuga a le Faamasinoga i le faamalolo le tumau lea o le Afioga foi po o le Susuga ia Tuilaepa ia ma le Tofa ia Lealailepule. E tatau ona faia se faaiuga a le Faamasinoga i le i le e pei ona i ai le fofogaina o le mataupu lea i le i vaiaso na tea. Ia, ia ou te lagona, ia o le a tatou agai loa, ia aua o le isi mataupu lea, o le mataupu lea na ou manao ai nei i le taeao, o le mataupu foi lea e ese mai lava mai polokiki. Ia, o le mataupu foi lele o lo o aumai ai se lapataiga mai le Matagaluega foi le si vaega foi lea, le pulega foi lea o faalavelave tutupu faafuasei i totonu o le tatou atunuu. Lea na aumai, fai mai e 35% o valaau atu mo se fesoasoani foi lea, se fesoasoani faanatinati. O le taua la i le lipoti mai le ofisa lea, le ofisa lea o Fuimu, ia manatua foi i ai foi ma leoleo, aua o i ina lea e te valaau ai foi lele mo se fesoasoani. Ia aua e valaau atu e i ai lava le vaega lena latou te tagofiaina lava le mataupu lena lea e agai atu ia, a e valaau te manaomia se fesoasoani po o le falemai, a e valaau e te manaomia se fesoasoani mai le Matagaluega o Leoleo, ia pe te manaomia foi se fesoasoani mai le Pulega o Tinei Mu. Ia, o le faamatalaga la mai le vaega lena, fai mai, 35% o valaau na lea e alu atu i totonu o le ofisa, na o le 2% e manaomia vave ai ia se fesoasoani. A o le isi 33%, ia o tau faasese, o tau faasese foi lele e valaau atu i totonu o le ofisa. Ia, a le mea la la e popole ai ia le ofisa, ona o la la e fiafia nei e fai lau mataupu lena o le a foi o le vili foi lele pe tau faasee pe tau faalili. A la la ua punitia ai le avanoa o le tagata lea la a vili atu, o lo o manaomia vave lava, ma e mo'i la ia le fesoasoani. O le popolega tele la lena lea e i ai nei i le vaega lea o faatautaia ia emergencies i totonu o le atunuu. Ia, ona o tagata o lo o valaau atu foi lele tau faasese, ia pe tau faalili atu foi, tulaga o mea faapena. O na lava la e te iloa mai ai i le mea lena, o le attitude lava lea a tatou tagata ua leva ona i ai. O ona tupu mai lava mea ia i aso ia. A lea e oo mai lava i le taimi lenei, o lea lava o lo o a foi o lo o tupu. Aua ou te iloa, a lax loa ia le mataituina lelei e leoleo o le vaega lea, aua o le mea manino lava Toleafoa, e oo foi i ina i Niu Sila, e oo i Ausetalia, so o se atunuu o le lalolagi, e matuai mataituina lelei tagata e faia le mea lea o le taufaasese ma valaau atu. E a foi, o isi ua falepuipui ai, e tetele foi sala tupe ua faia i ai. E i ai le tatou Tulafono, a o le faalavelave, pei lava o lea ou te matauina foi lele e le o faamalosia. Ae, you know, e ala atu la i le tatou polokalame i lenei taeao ia i latou o lo o faafogafoga mai i Apia nei ma Samoa nei, se tuu ia le, ia tuu ia lena amio ua leva tele na sau ai. Ae mo le Matagaluega o Leoleo, e tatau lava la ona faamalosia loa ia foi ia vaega nei, aua e le o po lava se lilo, lea o lo o maua lelei i totonu o a foi o fesootaiga tau telefoni lea ua i ai. Ua tele le advance o le technology lea ua i ai ua iloa, e leai lava, e iloa lelei lava e o i le ofisa foi lea o le ofisa lea o a foi o le ofisa lea le autali telefoni a le Blue Sky, ia, o le vaega lea o le Vodafone, ia po o le Digicel, latou te iloa lelei lava ia tagata ia o lo o faia mea ia. Ma e, you know, o le mea la lea ou te manatu ai au ia, ua tatau ona faamalosia le tatou Tulafono lea i ai. Ae molia tagata nei ma fai i ai le faasalaga ina ia taofia ai le a foi le a foi le manatu lea ma le mea lea o lo o tupu fai. Atonu foi le le taua ia latou, ae taua i le tagata ua moomia se fesoasoani. Atonu foi e malie ia latou, ae le malie i le tagata lea e fiu e vili atu, a la e faaaoga mai le telefoni, ona o la e fai ai ia, la e fai ai ia le ia faafiafiaga a le vaega lea e taumafai e fai le faasese. Ia pei o le, ua pei se la mataupu Toleafoa ua ou te le iloa i ai, aua ou te iloa e i ai le Tulafono a Ausetalia i le vaega lena, ae ou te le iloa po o le a le maualuga lena e i ai le pasene o tagata o lo o faia ia le vaega lena, ma ou te iloa ua iloga uma lava e a foi e atunuu palagi na i ai i ina, e le e ula se isi i le safety o le tagata. E le ula se isi i le safety o le o le o le tagata e lavea i le taavale, o le tagata e aafia i le a foi i le mu i lo latou fale, o le tagata e aafia i gasegase foi lea e manaomia vave lava le fesoasoani, e tatau ona oo i le falemai within po o le te o le 10 minute ma tulaga uma faapena. Ae o se mea e tatau ona faatauaina e le tatou atunuu ia lea vaega foi lele o mo le saogalemu, lea vaega mo le saogalemu ina ia mataituina lelei, ia aemaise lava foi matua, aemaise lava ia matua i le tulaga lena. Aua sa faapea ka ita, ua tele tagata ua agai agai i o i le i telefoni ia foi lea feavea. Aua o aso ia foi lea sa fia, sa tele foi lava mea sa tulai mai foi lele, a o fai telefoni fale. Fai nei fai e faigofie lava ona o ifo tamaiti taaalo i le telefoni fale ma vili atu ai lava ma le emergency. Ia, sa faapea lava ka ita ia, ua foi ua uma atu lena, aua o lea ua tele telefoni feaveai ia ua i ai. Ia, a o lea lava e maualuga, na o le 2 ia pasene, ae e a foi o lo o moi ia ma faamaonia foi tulaga e valaau atu ai, a o le 33% o le matua tele lava o lena fuainumera. Pei ona faaalia mai foi lele mai le emergency services a le tatou atunuu i Samoa nei. Ae tasi lava lou ia manatu, o i i le Matagaluega o Leoleo, e tatau loa ona matua faamalosia loa ia Tulafono ia, ia aua ai ne i noatia foi lele se isi o lo o taumafai atu i se faalavelave o lo o tulai mai, ia ae o la e poloka mai le numera o la e fai talanoaga a le isi vaega ma taumafai e fai faasese i Matagaluega ia o lo o gafa nei ma faalavelave faafuasei. Toleafoa, e o se mataupu lena sa fia laga foi i lenei taeao. I, enu, e taimi o tali telefoni o le a. E ka kau faasese ngā vai taimi. Malo le saunoa i lau Afioga i le ataatanoa o le tesa. Ia, o tatou i Samoa, pei a leai loa se mea e faia, te i lava lea ua, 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 ua nofo ma fai nā tulaga faapena. Ia, e tau leai lava se mea faapena e maua i inei, aua leaga e na ona vili atu lava omai. Ia, ona maua ai laia o lou sala pe afai e le, e le talafeagai le, ae seiloga faapea ua le ua. Ia, tatou o si tamai atunuu o tatou, ia ae ese le amio faaaletonuga foi o le tele o tagata ataatanoa ma telefoni. Tusa o le mea na i ai ataatanoa, ua talu lava ona tulai mai le Vaega Faaupufai a le FAST, ia ua tele ua alu i luga numera o le au taufaasese. Ua pei, ae vaai la i ai i luga o upega tafailagi pe a fai tatou polokalame, a, Ia o tagata la na faapena, a, o le nofonofo lava ua le malie, ia ona loa lea vili faasese ia, ia, a. Ia a o le mea foi Atatanoa, ia onosai, se i fai ai foi ni galuega a le aukali telefoni ia. Ioe, le faapea, le faapea foi o le a nofonofo, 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 ia ona aumai lea ana lipoti mai fua, ia ae tau fai ona onosai, faataitai, e foi le mea foi na le tagi o le sailini, ia feosoi, a, aua e i ai le taimi e tatagi mai, a o la e masani ona oso. Ia, o le mea la lena, ia faamalulu atu foi i le, i le ofisa lea, onosai, na e koleni outou e le atunuu. Ua soa, ua soa e le i'a i tua o le falesa. I. Ia, e vagana la le, vagana la le taavale a le, a le faipule foi lea na, na lavea le taavale. A. Ia, mea la na e le se tau faase la le mea na, o le mea moi. O le mea moi. Ioe. O lena foi ua toe taua foi tulaga na, e toe faamanatu ia i tatou, a, solomua e taitai o le Malo, ona fai ni amioga faapenei, lavea ai taavale o le Malo, taavale a le atunuu, ia ae o ai, o ai o finale, ae tuu le mea totino le atunuu a atatanoa o le afu o le atunuu. Ia, e aveaga la na mea ia o le vili atu o tagata taufaasee ma tatou taavale ia e lavea i le taavale o le atunuu. Ia a lea lavea i nei, nei a sui Minisita faapenei, faatautala, a tanoa, mo le mea o le faatautala. Oi lelei, a. I. Moi lelei. Ia, pei o le tasi lena mea fina ta te mafaufau i ai, ia pei o le tulaga lena i lau mataupu lea ua tuu mai i lenei taeao. Ia ae na maualuga lava atatanoa i le tulaga o lo o tulai mai nei, ia lea ua uma le tatou fono, ua faalogo foi tatou e ae le tatou fono ia ia Oketopa. Ia a o lea foi ua tulai mai le ao o le tatou Malo, ua matua mimita ua tulai mai le ao o le tatou Malo. Ia, o lea la la tatou vaavaai ai i le matagofie, ioe. Ia, a o le mea sa fai atu ai lau tala, po o le a la le mea ua fai i si toeaina o Tuiatua lea na mulimulitai i campaign uma ia na fai a Tatanoa. Le o lea mea tamai atu i lea mea ua osi mai Tuiatua ma Fiame e isi. Ioe, ua tamai atu ua osi mai ia Fiame ma le Tamaitai Palemia ma le ma le Tuiatua. Ia a o lea la ua oo nei i, ia o fea lea i folafolaga fai mai e tuu oti, e tuu oti, e tuu oti le Ao o le Malo. O le a mo ua le faataunuu ai loa le tuu oti aua o lea ua toe toe alu le isi 5 tausaga a Finale. Ia lea ua tatou faalogo i le toe suiga mai o faamatalaga i faiga faavae ma tulaga na sau ai. Ae se le, sa leai ni na mea i le taimi na fai ai le campaign a Tatanoa. Ioe, e tiga na iloa loa ua uma ona faatulaga le faavae o le atunuu ma faatulaga loa i ai, ia ae fai lava ma le, ia a faalogo atu ua sui faaupuga, sui faamatalaga. Ia a o le a na tatou iloa lelei lava, aua o le isi foi lena foi malepe o le faavae, pe ana faapea e le tulai mai le Afioga i le Le Ao o le Malo lea e i ai nei, le Afioga i le Tuiaana Tumilifano, ia le a la la ua latou iloa lelei lava le mea e tatau ona fai. Mea la lena lea na ou fai atu ai foi tatanoa, a o fea la le mea na faasee ai si toeaina o Tuiatua? Lea lea ua leva ona vaai atu ua osi mai si toeaina i, ua alu lava le toeaina i so o se mea lava e fai, ua tatou vaai uma atu lava i video, saofai mai le toeaina i i, e oo i mea ia e malaga ai, e o, e o, e o. A lea la ua uma, o le a la le mea o le a fai atu? A, nofonofo lelei lava, leaga tagata inā tau faasee, alii a tatanoa, taualii atu lau afioga. E lea la ua nofonofo i le, le Tuiatua, ua nofonofo si toeaina o Tuiatua. Ia, o fea o i ai i mea ia na, a, ia vaai la oe i le. E fai mai ia Lofi tulou la ua ave i ai lana teutusi. I. Ioe, ia faafetai pe a faapea ua ave se teutusi. Ioe, faafetai pe a Ia, toe onosaia mai ia oe ua fiu lava le mea e tau faapio le mea lea e le mafai lava ona pio. O le toe sauga foi lea o le mamalu o le atunuu pe a le toe faaauau le lima o le toeaina lea e. A fea Ainuu lea na saunoa lelei ia Fiame, a, o faiga faavae ma faiga ia lea na sau ai, ma tolia foi ia malamalama ai. Lea na sau ai, a o le taimi na fai ai le campaign, a, tuuoti le tofi, tuuoti le tofi. Le a la le mea ua le faataunuu ai loa le tuuoti o le tofi? Ua tasi lea latou folafolaga, matou o atu loa i totonu, a, Talofa e nai tama aiga, talofa e, ua mata lava ai o le aveese ai mai lea 10 tausaga po o le aveese ai mai lea tuuoti, a, ia, o fea na mai ai faufalaga a le tama o tuuoti? Ia ma se isi te ua te ua ua fina le ua faaletonu ai. Ia o le Tuiatua lea e fai ai a, o le Tuiatua lea na fai ai le campaign lea. Mea la lea a talanoa ua tatou talanoa foi i lenei mea, leaga e le matagofie foi ia matou ia matou te matou te tau i le Tuiatua. Matou te le logo, e le logomalie foi ia matou ia tulaga ia leaga e o le tagata ma lona faasinomaga. O fea la ua fai ai folafolaga ia na fai e tagata nei? Ia, o ni folafolaga, mea la lea e seu le manu ae taga'i. Seu le manu ae taga'i i le galu. Tatou vaavaai i folafolaga matautia, see ai le mamalu o le atunuu o matou uma lava ia e alolofa i Tama Aiga. Aua mea moni lava e talanoa, e leai se isi o tatou e le faamemelo i le Tama Aiga. Leaga o le faauluuluga lea o se ao o se Malo, o se tagata ua ave i ai e le Malo le upu o le ao o le Malo. Lea la e leai se isi o tatou, aemaise lava tatou ia tatou te fiafia ma tatou fina le faamausaliina. O fea i le upu tuoti? O fea i tou faaupuga e toe te omai loa i luga tuoti? Ia, aisea la ma ua le tuoti ai o lea ua... Mea e na o ni nai folafolaga lava ina ia manumalo, ia see mai ai le palota a le mamalu o le atunuu. Ua le gata i le folafolaga, ia a o tuuina atu tupe i outou lima, a, ua tele mau folafolaga, ia ma le totogi tupe lava ia e le, ia a la lea ua manumalo, ia a o le mea ua tupu, faigata ona faatino. E le gata i le faigata faatino, ae ou te vaai atu talanoa, o le upu lea tuoti, ia o ai la e tuuola a o ai e tuuoti? O ai la e tuuola a o ai e tuuoti? O ai la ua ave i ai le tuuoti a o ai ua ave i ai le tuuola? O manatua ataatanoa ia le isi tama lena e pei e faalelelei lona mafaufau. O lana ia galuega e fai malama loa le taeao usu mai loa i luma i le latou faletalimalo. Ia ona matau loa lea o pasi ma taavale, aemaise lava pasi e alu agai i Apia ma toe foi mai, toe foi mai agai i i le itu lea i le mea lea i le malae vaalele. E tilotilo atu loa la le tama lea ua toe sau le pasi fai mai, ia, toe sau foi, toe sau foi. O nisi la o folafolaga sa fai i se vaega sia, e uma lelei lava le tausaga, lenei 5 tausaga o Paeaiga, ia e le mafai ona faatino. O lona uiga la lea, ia a matou toe tulai mai, a matou toe tulai mai, e sao ai loa le fafafine, ia faaifo ia le, maau ia le vaivai ua tuai. Ia ae atanoa, manaia le avatu o lenei taimi e fai mai ai tatou tala fou. Tatou talanoa ai foi lea, na ou fia talanoa ananafi, manaia foi o tala fou, a o le faalavelave ia ua uma le taimi. Ia e alu Toleafoa ma ave lana telefoni ae leai se mea ta te talanoa ai. Ia talanoa loa i le ea pe a leai se mea. Ia ae saunoa mai ai tatou tala fou Atanoa. Ia, manaia foi lau saunoaga Nuuu, la avatu loa tatou tala fou o lenei taeao. Ia, o tatou tala fou o lenei taeao, auina atu i le lagolago mai o le Navy of Events and Harwich ma le Town Area Services i Vaitele ma Saleufi i le Sanalele Complex. Numera o le telefoni o le 24872 24874 po o le 768 0884. O le imeli o le hjfaolotoi@gmail.com. O le kamupani o le Navy of Events and Harwich ma le Town Area Services, ia o lo o faatauteia lea e le susuga ia Tuilaepa Faaolotoi ia ma le faletua ia Catherine Faaolotoi. Faatalofa atu foi le polokalame i le taeao lenei i le susuga ia Miti Edwards ia ma le au lagolago uma lava a le Blue Heart i Melepone i Ausetalia. Tala o lenei taeao. Ua tapaina le Fofoga Fetalai, Papalii Lio Taeu Matafau le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, e toe faafo'i atu ana upu lea na tuuaia ai e Tuilaepa le Fofoga Fetalai i ni ana saunoaga faalauaitele faapea e lē tatau iā Papalii o le Fofoga Fetalai ona auai atu i sauniga faalauaitele e pei o le tatalaina o auala galue o nuu ma afioaga i ni mea e maua mai ai. A o le i faia le faiga palota lautele ia Aperila 2021, na tautino ai ma tuuaia e faipule a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ia le ia faipule o le Vaega Faaupufai a le HRPP i le o faatasi atu i le tatalaina o auala galue ma faatigaina ai nuu, afioaga ma itumalo. Na laga e Tuilaepa le auai atu o Papalii i le malaga lea na masii atu ai le Palemia, Minisita o le Kapeneta atoa ai ma le aulagolago a le Vaega Faaupufai a le FAST ma faia ai a latou sailiga seleni ma taua ai foi le auai o le Fofoga Fetalai i tulaga o auala. O ia tuuaiga na saunoa ai Papalii o le malaga atu o ia i Amerika Samoa ona o se maliu o lona aiga i Tutuila ae le i ai se taimi na alu ai i se tatalaga o se auala ma ia tapa ai se faatoesega a Tuilaepa ona o le tuuaiga. O lea saunoaga a Tuilaepa na tulai ai le Sui Taitai o le HRPP Lauofo Pierre Lauofo ma se tuualalo i le Fofoga Fetalai e faaae mai loa Tuilaepa ma Lealailepule e saunoa sao i ai ae faasalavei ai Lauofo ma tulai mai ai Laauli ma faia ai se taugaupu. Na tulai Papalii ma saunoa o Tuilaepa ma Lealailepule na faatea i le Palemene ma e leai sona malosiaga e toe faaae mai ai i laua. Na faaalia foi e Papalii Masapau i le Palemene, o ia o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi na lagolagoina o ia e lea Vaega Faaupufai i le palotaina o ia e avea ma faipule. Ae na saunoa muamua atu le Taitai o le Itu Agai Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o le Fofoga Fetalai o le Fofoga Fetalai a le Palemene atoa a Samoa, ma e tatau lava i le Fofoga Fetalai ona tausia le mamalu o le Palemene atoa. Ua saunoa le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa mo le Palemene ina ia vave ona teuteu loa le Tulafono e lua lea na mafua ai ona tolopoina galuega faatino a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa seia oo mai lava i le aso. O se eseesega o le faaupuga sa i kopi e fa o le Tulafono lea na pasia ia Tesema o le 2020 na toe faasee mai ai i tua e le Palemene o i ai nei, ae toe faasao nei sasi sa i ai ma taofia ai loa ma le faaaogaina o ia Tulafono se i maea ona toe faasao. Sa i ai le manatu o le faasaoina o sasi sa tulai mai, sa tuuina atu e faasao, ona avane loa lea e faaaoga ma amatalia loa galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. I le Palemene i le aso Lua o le vaiaso nei, na saunoa ai Fiame i le tatau loa ona faagaioia lea mataupu e aofia ai le toe ave i tua o le faamaoniga a le o le Peresetene o ia Tulafono ma sainia e le Ao o le Malo, ae toe saini le maea ai o le teuteuina o le Tulafono ma faasaini ai foi le Ao o le Malo ma amata ai loa ona faaaogaina i le Faamasinoga. Na faaopoopo Fiame Naomi o le a faamaonia ai loa i i alii ma tamaitai faamasino o le Faamasinoga ma Fanua ma Suafa a le atunuu, lea na faaalia ai e le tamaitai Minisita o le Matagaluega Matamua Vasati o le Faamasinoga a Samoa ua maea lona aoga ina ia ua suia le Tulafono i le o le 1990 i le tausaga e 2000, lea sa limataitaiina ai galuega a le Faamasinoga, ae toe suia mai le Tulafono fou lea na pasia e le Palemene i le 2020. Ua faamaonia mai e le Failautusi o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Lealailepule Rimoni Aiafi, e le o i ai ma se fono o lo o fuafuaina e le Vaega Faaupufai e toe saili ai se Taitai o le Vaega Faaupufai a Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma lona ofisa o i ai nei. Saunoa Lealailepule i se faatalanoaga ma Talafou i le afiafi ananafi, e leai ma se fuafuaga faapena o i ai a le Vaega Faaupufai. Na saunoa faaopoopo Lealailepule, na pau le fono a le HRPP lea o lo o faataunuuina i le taeao nei, o se fonotaga lea a sui faipule uma ma o lo o tatala uma lava mo sui lagolago a le HRPP e le gata i Samoa ae faapena ma atunuu e i ai Niu Sila, Ausetalia ma Amerika ma isi atunuu i fafo atu o Samoa. Ia maua ai se avanoa a le au lagolago uma mo se latou sao i upufai a le Vaega Faaupufai a le HRPP aemaise o le latou sao tele i taumafaiga ma le atinaeina o le Vaega Faaupufai. Saunoa foi Lealailepule o lo o i ai i luga o upega tafailagi le kopi o le pepa faatumu e lesitala ai tagata e lagolagoina le HRPP aemaise ai foi o ni kulupu e fia lesitalaina. Saunoa Lealailepule o le a faaaogaina foi i fonotaga a le Vaega Faaupufai mai Petesa ma le au lagolago i so o se tafa o le lalolagi ia le, ia le Zoom e fesootai ai. E manatu foi Lealailepule o le tau faasese lea o lo o faia atu i lipoti o lo o avatu i atunuu i fafo mai Samoa nei o nisi o le au faasalalau. O le a i ai le manatu o le a saili nei kopi o ata video ma leo i nei lipoti o le a molia sao lava ia ia tagata po o le ofisa faasalalau e faigaluega ai i a latou lipoti o lo latou faia atu e tau faasese ma tau faaleaga. O le faaiuga o le masina nei, atoa i ai le 9 masina talu ona leai se tagata e puleaina le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua, ae o lo o auauai pea alii ma tamaitai pule lagolago i le faatinoina o galuega pule a lea Matagaluega. O le masina o Fepuari o le tausaga lenei 2022, na maea ai le konekarate a le tamaitai pule sa i ai ma Tafeo Avalisa Viali Fautualii, ona faasolosolo ai lava lea ona felafoai le tofiga o le Pule Sili. O le fesiligia ai la o Matafeo e le Komesina o Tagata Faigaluega a le Malo pe ua maua se tonu i le avanoa sa faasalalauina. Na tali ai le Komesina o le PSC ma faamalulu iā Matafeo ua taofia nei e le Kapeneta le faaauauina o le filifiliga o se tagata pule, a o alu atu ai le Kapeneta ma se komiti faapitoa a lea Matagaluega i le tuueseeseina o lea Matagaluega i ni vaega se lua, o le vaega o le tiute ma le vaega o tupe maua. Ma o i ina faatoa toe tagofia ai loa se Pule Sili mo ofisa e lua, pe tofu foi le ofisa ma lona pule. I se faamalamalamaga mai le Komesina o Tagata Faigaluega a le Malo, Lauano Vaosaepa, na ia taua ai o le a i ai se aafiaga o le galuega pule a lea Matagaluega i suiga nei o lo o fuafuaina, ma e malosi ai lona taofi o le a le mafai ai ona faia se faaiuga i le filifili loa o se isi i le tofiga pule po o le Ofisa Sili a le Matagaluega o Tupe Maua ma Tiute. Tala faaiu o se taimi le aoauli nei o le Aso Faraile, o le a tatala aloaiaina ai le malae o masaniga faaleuo po o le Friendship Park i le ogatotonu galemu lava o le taulaga o Apia. O le poloketi o le faamatagofieina o le taulaga i Apia po o le Apia Township Beautification Project na faavaeina le faigamalo a le HRPP talu ai, ma o le faamoemoe autu lava o le faamatagofieina lea o le taulaga atoa i Apia. O lenei poloketi na amataina i le faaoneoneina lea o le matafaga lea e sau lava mai le sami sa i Matautu Tai seia oo mai lava i Mulivai i le auala laupapa, ma o le a faaauauina foi agai i Mulinuu ia lenei poloketi. O le afiafi la o le aso, le Aso Faraile lenei, e tatala aloaia ai ia le vaega lea na faatupeina e le Malo o Saina. O le afioga i le Amepasa o le Malo o Saina i Samoa, Xiao Zhongliang, ma le afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa o le a saunoa uma i le tatalaina o lenei vaega o le poloketi, ma o le maea ai ona sauniga o nei sauniga aloaia o le a faai ai loa ni faafiafiaga a o faia pea le maketi o le po po o le night market i lea nofoaga atoa. O le suiga tele ua i ai nei, o le maua lea o se nofoaga i le ogatotonugalemu o le taulaga i Apia e feiloai, talanoa ma fiafia ai aiga i le siosiomaga o ni laau toto nai lo laulausimā ma le vevela sa fetai ai pea ma tagata o le atunuu e pei ona masani ai. Tala o lenei foi taeao, faafetai le faafogafoga mai, ia manuteleina foi lenei aso le tatou atunuu. Ia, mo tatou tala fou i lenei taeao, ua faafofoga foi le mamalu o le atunuu, ia, a o e sausaunoa, ia, aua le momoli mai o tala fou i motu po o le a tupu, tau tupu mai si o tatou Malo faapelepele o Samoa, ia, aua le faafogafoga manino, ia, ma le maimoa foi a le mamalu o le atunuu. Ia, faafetai tele Atanoa, maua pea lou malosi mai le Atua, ia, faaauau ai pea lau galuega, tautuaina o le mamalu o le atunuu, ua le gata i Samoa, ia, a ua faapena foi ona oo mai i tua e fia o lenei lalolagi, o oo atu i ai le malosi o le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia, Atanoa, manaia foi ia le faalogologo atu i tatou tala fou mai Samoa, ia, aemaise lava le ofisa lea e tau sue nei sona pule, a. Ou te iloa la ua le iloa po o i ina lea o le a pule ai ia manioka na. Ai o le, ua, o le mea lena ua faaiuina ai foi le auaunaga a lena foi ia tamalii o le atunuu ia Matafeo. Ia, o le tau faaonoono atu le manioka na i lena foi avanoa. Ia, faafetai foi i auaunaga a nai tamalii ma le mamalu o le atunuu. Ia, a ua le faaauauina o latou auaunaga, ia, ae leai se aia se mafuaaga tatau Atanoa. Ia, o le tulaga lea Ainuu lea ua e saunoa tonu lava i ai, aua e vave lava le oso mai lou mafaufau foi lele, aua e lea ua alu le tausaga atoa lenei, a o faaletonu lava ia tupe maua a le tatou atunuu. Ae critical tele ia le a foi ia le galuega lea, aemaise lava i ia foi lea i tupe i le Matagaluega o Lafoga, ia ma tupe maua a le tatou atunuu, aemaise lava la ia oloa ia mai fafo. Aua o lea e vaivai le tatou seleni maua, a lea e le o i ai se isi foi lea i luga foi lele o lo o vaaia. Aua lea na maua foi i le tausaga lea na se i mavae atu nei ma le tausaga, tausaga atu i ona tua, a o tulai mai pea ia le afioga foi ia Matafeo i le tauaveina o le Matagaluega lenei, e na siitia maualuga ia tupe na mafai ona aoina e le Matagaluega lea. Na mafai ona aoina e le Matagaluega lea lea sa pule ai Matafeo. Ia, o le i ai faaletonu i le tausaga na se i mavae atu nei, ia, ae o lea foi i ai ia, ia foi ia, ia faaletonu i le, i le a foi le, i le tausaga lenei. O lona uiga, ia o lea la alu ai a faapea la le faaletonu o le faaletonu foi lea o a foi o tatou tupe maua ia a le a le a le a foi a le tatou atunuu. Ia a o lea e manaomia e le tatou atunuu le ia ia seleni, ia aua foi lele le taumafaiga o atinae ma ma le faatupeina o gaoioiga a le tatou atunuu a a nuu. Malo, malo a Tatanoa. O te afina lea o te fai atu la ta faamatalaga foi nale. Manaia foi la lena. O anafea na faamuta ai le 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 avanoa lea? O le a le Matafeo? O le a le tulaga Matafeo lea sa i ai? A foi o Matafeo lea sa sa Pule Sili, le Chief Executive Officer o le o le Matagaluega lea o Lafoga ma Tupe Maua. I. A, o ia na lea sa tauave le tausaga atu i ona tua na o le tausaga muamua lea na pito i sili na tele tupe a le Matagaluega lea na mafai ona aoina. I. Ia, o le mea la lea lea ua mautinoa, ia, e le o toe, ailoga a toe maua se tupe faapena pei o le tausaga atu i ona tua. Ia, a o le, o le, na amata faasalalau mai le avanoa ia Novema le tausaga lea na tea atu nei. Ia, na extend la le konekarate foi lea ai foi a Matafeo, ia oo mai loa ia Fepuari o le tausaga lenei, Ia, a faamuta loa e le Kapeneta ia le, ia le a foi ia le avanoa o Matafeo. A, o lea la ua uma ona faamuta nei le avanoa o Matafeo. A, o, o lea lava ou te le o, ou te le o malamalama la i ai i le taimi lenei, pe o toe talosaga ia, ia, ia ai foi ia, ia, ia Matafeo i lana galuega lea sa i ai. Aua o le mea manino lava, lea na faamalolo e le Kapeneta ia Fepuali. A, ona me'i ese loa laia. A o lo o tuitui pea e le, e le a foi e le Afioga ia Matafeo ia le tulaga po ua maua se isi o, po ua maua se isi foi lele o le, o le, o le a foi ua, ua suia ia ia i lana galuega. Ia lea la na tali i ai loa laia o le Komesina o, o a foi o le, o le Komesina o, o le Aufaigaluega, o le Ofisa o le Aufaigaluega a le Malo po o le Public Service Commission, ia le afioga foi lea ia Lauano, a, a lea la ua, ta, ua, ua foi ua, ua tali ai loa la Lauano ia Matafeo e faamalulu atu, a, o lea ua taofia i le taimi lenei e le Kapeneta le process e filifiliaina ai ia se CEO a le Matagaluega. O mafua la ona taofia ona e i ai le fuafuaga a le Kapeneta ma le Palemia e a foi lea e a foi o le a tuu tuueseese pe ia le ia le Matagaluega lea o le o Tupe Maua ma le ma Lafoga a Custom and Revenue. La tuueseese la le vaega lena e lua ia o le Ia, e te iloa la e lua la mea o i ai, a faapea e tuueseese, ia o lona uiga, o le a sue le, le, le pule o le, o le vaega tupe maua, a, ia sue le, le, le pule o le, o le a foi o le, o le vaega foi lea o, o tiute. Lona uiga o le a toe sue mai nisi pule se lua, a lea o lena, ia o le faigata la lena, pe mafai la ona pule atu ia le tagata i le ofisa o le tiute, toe pule lava i o i le ofisa foi lele o lafoga, a. Ae o le mea lena sa manaia ai le mea lea sa i ai nei, e tasi le a foi le Matagaluega, ae lua mea la e vaai i le taimi e tasi, o le pule o tupe maua, ia ma le pule o lafoga. Ia o le, o le tulaga lena lea o lo o taumafai ai pea la le Afioga Matafeo e, e fesiligia ia le, ia le Komesina o, o le, le, le Taitaifono o le, o le Komisi o Tagata Faigaluega a le Malo. A lea la ua faaali mai ai loa, Ia, e faamalie, o lo o ua taofia nei le process lena e saili ai se pule, ia, ona o le manatu la lea o le Malo lea ua i ai nei, o le a faaeseese ia ofisa ia e lua, o le Ofisa o le Tupe Maua, ia, ma le Ofisa o Lafoga, a, o Lafoga Totogi. Ia, o le tulaga lena Toleafoa e pei o lau fesili. Lea la ua maua atu le auala paipa. Ia, o le tulaga la lea ua, ua maua atu nei, a. Ia, mo le silafia e le mamalu o le atunuu, ua i ai ia tagata foi nale ua le o i Samoa ona o le taugata o pasese e o e holiday ai, a ua agai i Fiti, a, ua agai i Fiti a ua le o i Samoa, ona e taugofie atu le o i Fiti ona o vaalele a Fiti. Ia, a lea la ou te faalogologo atu la, e foliga mai la, e foliga o la e tauva i luga i tofiga ia, ae la e leai ni tagata e toe o atu, a. Ua leai ni tagata e atu e tafafao atu le gata o le taugata o Samoa i le taimi lenei, ia a o vaalele foi, e leai se tatou vaalele. Ia a o lea e tauva e tau, a, tai pei lava o le mea lea na maua i totogi o fina lea o avetaavale ia a le faipule, o avetaavale Minisita, sii atu lava i luga i lalo i le 17 fia, sii i luga i le 34. Ioe, e faapena le mea lea nei, alu atu lava i le tasi le pule, lua pule, ae leai ni mea. O le a le eseesega o le tupe maua ma le tupe o lafoga? O le a le eseesega o tupe maua ma tupe lafoga? Tai pei lava la o le mea lea na talanoa mai le Afioga i le Taitai Sili, o le tulaga foi lea lea na toe faasao ai le pili lea, o le Sui Peresetene. E faapena le a foi le Peresetene, o le Sui Peresetene lea na aumai e faasao. Lea e faapea foi la, o le tupe maua ma tupe maua o lafoga, o le tupe maua ma tupe o lafoga. O le a, o le a lena mea a Talanoa? O le a lou faauluina i lena mea o tupe maua ma tupe o le tiute? Ou te masalo na o le Minisita lava ia ma le saoaluga a le a le a foi a le Vaega Faaupufai a le FAST e malamalama lelei ai le i le, i le vaega lea. A, aua e, e tuufaatasi lava, aua o tupe maua, o tupe maua mai oloa o lo o aumai i totonu o Samoa. A, oloa na lea e ao mai nei lafoga o oloa na, lea la e maua ai tupe maua a Samoa. A, ae ou te le iloa foi la, po o le a le mea, aua a tuueseese foi, lona uiga ua vaeluaina foi le aufaigaluega. A, e, e, ua vaeluaina le aufaigaluega. Ia, o, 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 o mea faapena, ou te masalo, na o le Minisita lava, ia, ma le, ma le, ma le saoluma la o le, o le, o le vaega, o le faigamalo, malamalama i ai i mea ia. A, a o, o le ordinary person, ia ua matua leai lava ma se malamalama na o le nunumi faasauafoa le mea lea ua i ai. Ioe. Sa, sao ai Atanoa le, le faiga o le tatalo o le lotu meaai a le isi aualii na, a. Ia, ua, ua laulau mai nei le meaai o le, le, le meaai o vai, o le ulu, o le ulu o le puaa, a, a o le aualii, e le, e, e, e le faataga ona taumafa se, i se puaa. Ia, fai, ia, fai ifo ia le tatalo, talo loa le, ua le mafai lava foi le fia tagofia o le ulu o kalila, fai mai loa le tatalo a le aualii, Le Atua e, ia e faamanuia i nei ulu i'a o le a matou taumafa. O le tulaga la lena lea e i ai le ofisa lena, ua faaului'a uma. O le mea moni lava, o le mea moni lava Tatanoa, o le tala lea o lo o faamatala atu, o le tala moni lava. A, e le pei o tala a nuu e te le iloa pe moni ana tala. A o le tala lea o fai atu nei, o le tala moni lava. A, e le isi alii na ua uma loa ona papakiso e finale le uma loa ona papakiso e patele. Ia, o tulaga foi na le i ai e ua oo mai la la ua ua lotu le alii i le Ekalesia Katoliko. Ia, a olo le aso foi nale o le faalaina o le vaitaimi foi nale o le 40. Ia, ona ua galo la e si uso lea, o finale o o afio o aso ia na e le e le toe taumafa ai le meat a tele e e o lava e taumafa le i'a ma tulaga faapena ua le toe ai meat la ia le 40 lea. Ia ae la ua fai le barbecue o le alii lea, manaia lava ana fasipovi steak foi lea lana barbecue. Ioe, ae vaai atu le alii ua savali mai patele. Ia, ae sa manatua e le alii, le aso na fai lana papatisoga. Ia, ona fai mai lea lea o le taimi nei, o le a e le toe igoa loa, a, o le a e le toe igoa loa ia Laau, ae o le a faasuafaina oe ia Ioane, a, igoa foi lena e papatiso. Ia, ona papatiso lava lea, ona sui lava lea le igoa, ae alu i lona igoa faalelotu foi lena Ioane. Ia vaai atu loa lea ua sau patele, a ua tuai ona toe fesuiai ana media. Ia ua te i lava patele fai mai, o le taimi nei, o le a le toe igoa outou o fasipovi, ae o le a igoa outou o i'a. O le tulaga la lenei lea ua i ai le tatou tiute i le taimi nei, a. O le taimi nei, o le a le toe faigoa outou o tupe maua, o le a faigoa outou o... O tupe taga. Ioe, ia pei o le tulaga, na o le Malo, people alii le Malo. O le a le sesega o le lafoga, o le a le sesega o le lafoga ma tupe maua o le tiute. Ia, pei o le taimi lenei, ia, ai o se tulaga faapena, a Tatanoa? O le, o le a foi o le, ioe, aua o le mea lena e te mafaufau i ai. Taimi nei o lea e desperate le atunuu foi lele mo ni tupe. Ah. Ia, a lea mo ni tupe. Ia, e le o, e le o, e le o faatulagaina lelei ia le faagaoioia o lenei Matagaluega. Ah. Aua ou te iloa e au ia, ana faapea lava e a foi e, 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 o le mea masani lava, ah, la ua, ua, ua malamalama o lea faatoa o atu i totonu, a, o lea faatoa o atu faapea, ia, toe tuu la i ai i le, i le CEO lea i nei, ia se isi avanoa 3 tausaga, ae tatou tilotilo i ai. Ona fai loa, fai lava lea o le mea. Ia, a o le faalavelave, ua leva foi ona faatali matafeo latou i se faaiuga, a, pe toe faaauau lona tofiga foi lele o le, o le a foi o le Chief Executive Officer o le, o le Matagaluega. Ia, tali faatali le tusi foi lele i le masina o Fepuali i le tausaga lenei. Leai, faafetai lava, malolo ia oe. A, ia o le ala e fai lava ma tusitusi lava la tafeo, O fea ea o i ai ia le faaiuga ua leva ona tapuni ia Novema o le tausaga na tea atu nei ia tusi talosaga. Ia o lona uiga, a foi la a tapuni loa le avanoa, o lona uiga, masalo pe toe tasi le masina, ia ona fai loa lea o le faaiuga po o ai o le a maua le avanoa. Ia a lea la ua oo mai lava ia Aokuso, ia e leai lava se mea. A lea la ua toe fesili atu ia Matafeo, ia a la e fai mai loa, e leai, o lea ua taofia ia le vaega tonu lava lena, se i tau mafaufau i ai ia pe o le a faa pe o le a vavae loa ia le vaega, le vavae loa le Matagaluega, vavae la i le Matagaluega o Tupe ia ma Matagaluega foi lea o Tiute. Yeah, and that's, you know, in a nutshell, e le iloa la po o afea. E le iloa po o afea. Ia, e le o lava tupe a le atunuu. O le mea lena ua leva ai lava ona tatau ona, you know, ona foi, ona faatulaga mai ia le vaega lea. 500,000 le, ia le a foi ia le, ia tupe maua mai le, i lafoga totogi foi ia faifeau. Ia, ma le galo matu foi la lena 500 a lea ua uma ona pasia e le Palemene ia le a foi le toe teuteuina o le Tulafono lena. Lona uiga, ia ua le maua mai lena 500,000. 500,000 i le a foi le tausaga. O mea faapena, lea e tatau ona tilotilo i ai. Tilotilo i le vaega o mea e maua mai ai tupe e tatau lava ona faagaioi pea. Tatau lava ona faagaioi pea. Manatua foi, ia o lea foi e, lea ua uma ona fai le vaega foi lea e 20% o le a le faapauina o le tau o le tau o le eletisi. Ia, ua lima, ia, o le 20%, ia o se mea tele. E moi lava la o lo o tele tagata o lo o faitio i le vaega lena ona e fai mai, ia na o le kau mai o le 20% o le faapau, ae le o reflective la i totonu o pili e totogi a aiga. Moi lelei. O la le tetele o pili e totogi a aiga. So, o mea uma nei, o mea uma nei, it's like an effect foi lele, a tupu le mea lea, e faapea ma faapea le mea lea, ua le taulau le faamoemoe o le mea lea. But those are the sort of things that tatau ona tilotilo lelei i ai. Ia, aua o le faaletonu lava o lea mea, ia, tasi lena taifia lena afe na ua le toe maua mai ai. Le toe maua mai lena fia afe, ia aua ia lea le atinaeina o le atunuu. E pei o le tulaga lena Toleafoa i le tilotilo i ai i le mataupu lea i le taimi lenei. Ia, ou te iloa o le a tatou talanoa i le mataupu lea taeao, ma ou te fia talanoa i penefiti o tagata matutua. Ia, whina le mo le aso, o le aso Sa, ona ou te talitonu a talanoa, ua a e pe loa se tagata laitiiti felolo i lolo pe loa o tagata matutua. Ia, o lea ua faatali tagata matutua po o afea sii ai le latou penisoni. Ioe, i folafolaga nei, ae o le a tatou talanoa, ou te iloa ua lata le taimi e alu ai ia Toleafoa e faigaluega, ae avatu ai lenei itula e momoli mai ai foi ou alofaaga aemaise foi ia sau upu foi aua foi le faafofogaaga a le malu o le atunuu tatou taumavae ai mo lenei aso a talanoa. Ia, ua lelei faafetai Toleafoa. Ia, e momoli atu faafetai tele lava i nai o tatou paaga matutua o tapuai i so o se tafa o le lalolagi. Ia e faapena foi ia le aotelega o tatou atunuu, ia le ao tusitusi, ia i luga o le YouTube ma le api o Foliga, ia faafetai atu lo outou faatasi mai i lenei taeao. Ia e faamalulu atu i le tatou atunuu se upu le tautamalii i la outou faafofoga lafo ia i nuu le aiga. Ia ae taimi lau Afioga Toleafoa ma lau susuga Aeanuu, ia faapena ona faamanuia le Atua i fuafuaga uma lava o lenei aso, ia aemaise foi galuega o le a faafeagai ai. Ia a faaaloalo le Atua i luma o le tatou atunuu i le tatou agai atu foi i le faaiuga o lenei vaiaso, ia ae toe maua le avanoa ia i le afiafi o le Aso Sa, ia mo le faaauauina ai o le tatou polokalame o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua. Ia mo lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Aeanuu, ia manuteleina lenei aso i fuafuaga uma e faia, ae faasoifua ia. Soifua ia Atanoa. Toe 16 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Afioga i le Ataatanoa o le Tesa, ia faafetai foi mo tatou tala fou i lenei taeao. Ae ou te talitonu Toleafoa, pe i se mea e te fia saunoa ai, o lea foi o le a faamaea le tatou polokalame. Ia, leai, pau le mea i ai fina le Faafetai Ainuu mo le avanoa. Ia, lea te vaai atu i le sina mea laitiiti lea faamolemole lava Ainuu. Ia, lea ou te vaavaai atu i luga o le tatou lau bank account. Ia, lea faatoa taunuu nei mai lava ia le $300 mai ia Gafo 10. Ia, ou te iloa 10, ia lea ua taunuu mai lea $300 i luga o le tatou account. Ia, e malaga i le vaiaso nei. Ia, le agaga maualuga o le tatou vasega i luga o le tatou upega tafailagi i le YouTube, malo lava le onosai. Aua le popole i tatou komeni ia nei muamua, ia, o lea e faamauina lava aua o lea ua lua nei ia faila o lenei aso, le mea na tatou talanoa ai muamua la e maualuga, ia, aemaise foi lea i nei, malo lava le toe motu le tatou internet, aua le popole, ia motu lava, ia, e le iloa e tatou, ia, ae momoli atu ia faafetai tele lava, tatou feiloai foi i le aso Toonai, ia, o outou ua le mafai ona outou laulauina ia outou suafa, ia, lea e faamaualuga i le tatou mafutaga. Faafetai, malo le onosai, faamalulu atu foi, ia, se perform foi po o se tulaga foi ia taumafaiga a Toleafoa, ia, aemaise foi ia Ainuu, ia, o pau lava o mea o foai mai le Atua. Faafetai Ainuu mo le avanoa. Malo faafetai saunoa, ia, le mamalu o le atunuu i luga o api o foliga, momoli le faafetai tele i tou faasoa faaaloalo i lenei taeao. Ia, e i ai le lagona, ia outou maua se aso fiafia i lenei aso e ala i le malu taeao, aemaise foi o le tatou polokalame e pei ona i ai. Tatou toe feiloai i le Aso Toonai pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lo outou soifua. Ae faafetai le lagolago mai i le tatou polokalame, faafetai foi le fesoasoani. Aemaise foi le mamalu o le atunuu o lo o maimoa mai i luga o upega tafailagi, manuia fuafuaga fai o lenei aso, totonu o falefaigaluega i tiute ma faiva feagai ai, so o se mea, aemaise foi le feoai i luga o le ala televavave, ia ona o le femolimolitai o fanau i aoaoga aemaise o le aufaigaluega, ia faamanuia le Atua mo outou uma. Tapuaiga a le mamalu o le atunuu i laoa ma maota, maua se aso fiafia i lenei vaiaso, tatou toe feiloai i tatou polokalame i le Aso Toonai, i le alofa o le Atua pe a tai atu lo outou soifua ma so matou ola, ae faasoifua ia Samoa i lenei taeao, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Sa lumai ana fea na e logo ai le. lou ola. Tua te